Pun bemanik Rasulullah, Bapak Ibu, lemaq saq jari isin surge seno, tarik dedare-dedare kanyan. Ndeq naraq bebalu tame nerake. Oh, ndeq naraq bebalu tame surge. Nggih. Dedare doang yaq tame surge. Muq bebalu jaq ndeq naiq tame surge. الله أكبر، الله أكبر. Sanakda Adinda Al-Mukarram Tuan Guru Masrun, mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Singkatnya, Bapak, Ibu, jamaah laki bini yang dimuliakan Allah. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, pelungguh tiang memasuki jelo saq kedue di dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, pelungguh tiang pulih rauh hadir di tempat yang mulia dan suci ini, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena baru pertama tiang ojok niki, saq kedue suare tiang wah agak pereoq, batuk. Sengaq undangan saq tiang isi leq dalam bulan Ramadan niki baruq tame araq 113. Baruq doang empat mu tiang tolaq. Leq niki dasan Cermin. Malik niki Semayan, malik niki Lombok Timur. Saya menyilaq untuk nuzulul Quran. Laguq wah sampai tanggal 29 wah full. Kadang-kadang saq semalam due. Nah, jari saq kejelo maupun saq kemalem saya tiang isi mangkin sekitar 113. Baruq pertame niki leq Masjid Mardatillah. Aran niki Marda leq gubuk tiang. Inggas niki insyaallah araq to puyung dateng lain malik. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pelungguh tiang aget di dalam bulan saq mangkin niki saq aran pengajian. Sengaq lueq majelis taklim, lueq madrasah, lueq masjid demen tame Ramadan, muq libur. Kembeq libur ni tiang? Jamaah ndaraq balung ni lampaq ngaji. Araq malik leq masjid setiap kelemaq Ahad, totok sembahyang subuh, langsung pengajian sampai jam 7. Araq libur lemaq bulan Ramadan jaq Tuan Guru. Kembeq? Sengaq jamaah ndeq ente satu demen inggas ngaji. Biase ente satu nyampah. Aku demen ndeq nyampah, mun ndeq ngaji. Subhanallah. Saq mule Bapak Ibu, nggih, seret bedait kace bulan Ramadan, yat seret giat gawe naran ibadah. Napi manik Rasul, Bapak, "Lau ta'lamuna ummati ma fi Ramadan." Anden yaq nenaon umat kaku ruen kemulien dengan gawe ibadah di dalam bulan Ramadan. La tamannau an takuna sanata kullaha Ramadan. Pasti setiap selesai sembahyang, ya nunas ojok Neneq, "Ya Allah, dendeq aran-aran bulan Syawal. Dendeq aran bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, ada Ramadan toq saq 12 bulan." Lamun tiaq taun ruen keketuk aran bulan Ramadan. Ie pun tesebut siq Rasulullah, Ramadan niki bedoe aran 14. Pire, Ibu? Pelungguh tiang mungkin araq due taun, Bapak. Bulan Ramadan dan bulan puase. Araq 14 aran Ramadan. Salah satu namanya Sayyidus Syuhur. Datun bulan. Rajen bulan Ramadan. Kembeq tesebut datu bulan, rajen bulan, nilai bobot dengan gawe ibadah di dalam bulan Ramadan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Pahala. Sai-sai gawe pegawean sunat di dalam bulan Ramadan, maraq pahala dengan gawe pegawean wajib di luah Ramadan. Sai-sai gawe pegawean wajib di dalam bulan Ramadan, maraq pahala 70 kali pegawean wajib di luah Ramadan. Lebih-lebih yang mengaji, Bu. Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan. Sai-sai lalu ngaji, hadir iri pengajian fi Ramadan, manik Rasul, di dalam bulan Ramadan. Kataballahu lahu. Yang tercatat siq Neneq. Yang tertulis siq Allah Taala, bikulli qadamin ibadatas sanah. Selengkaq maraq pahala dengan gawe ibadah setahun. Selengkaq setahun. Lamun 10 lengkaq, 10 tahun. Bobot ibadah dengan beribadah di dalam bulan Ramadan dilipat gandakan. Kembeq nampun beleq lalu pahala atau lalu ngaji dalam bulan Ramadan, kurang-kurang iman te, Bapak. Kurang-kurang ketebel iman te, Ibu, ndeq gemes ya hadir lalu ngaji di dalam bulan Ramadan. Kembeq? Ya. Ndeq terekeng montor, ndeq terekeng kapal pesawat, Bapak, lengkaq. Nggih. Timaq jaq bemontor mangkin. Ande maq belengkaq leq gedeng mangkin. Mbe tegobok kembeling, Bapak? Kemiri. Ande maq kenjaq rekeng ni leq Kemiri, belengkaq sampe dateng Loang Make. Nggih. Ande tekadu lampaq naen mangkin, 1000 lengkaq, maraq pahala dengan gawe ibadah 1000 tahun. Timaq kadu montor, timaq kadu pesawat. Yang terekeng bikulli qadamin, tiap lengkaq ibadah setahun. Nggih. Kembeq beleq lalu pahala, Bapak Ibu, ya ngaji leq dalam bulan Ramadan, kurang-kurang iman. Kurang-kurang tama perhatian diriq, Bapak Ibu, maraq base peraye, 8 Muharram 9 Safar ndeq gemes ya lalu ngaji. Kembeq? Pertame melapah, kedue ngandut, ketelu lemes jengkung, keempat panas, kelime peneng. Mu malik ya nyunjut bikulli qadamin ibadatas sanah. Mu searan Ramadan niki, Bapak Ibu, ie paling lueq entan tesebut siq Allah Taala dalam Al-Quran. Ibu, ndeq man-man ya lahir Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad, kurang lebih karing 2700 tahun yang lahir Nabi Muhammad. Nggih. Pelinggih tiang saq jari umat, wam taq tebeng siq Neneq, tesemayaq siq Allah Taala, tejanji siq Allah Taala. Nabi Muhammad karing 2700 tahun ya lahir. Baru naraq aran Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Soleh, Ibrahim, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa. Baru jake dateng Nabi Musa. Ndeqman Nabi Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad belum lahir. Tetapi napi manik Allah ojok Nabi Musa, Bapak? Ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammad nuraini kai la yadurruhum zulmatani. Eh Musa, aku eraq yak bagi, yak pentun, yak kebeng umat Muhammad due cahaye. Saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Nabi Muhammad karing 2700 tahun ya lahir, apalagi pelungguh tiang jari umat. Ndeqman araq ambu. Laguq wah taq bejanji Neneq, "Inni a'taitu ummati Muhammad nuraini." Aku eraq ya kebeng umat Muhammad nu due cahaye. Saq ndeq kuah bagi, Ndeq kuah beng, ndeq kuah pentun tipaq umat-umat Nabi saq lain. Mesaq-mesaq nie kebeng umat Muhammad due cahaye. Saq yaq bau kalahang due peteng bongeng. Napi base Nabi Musa? "Ma nuraini ya Rabbi?" Nunasang mbe due cahaye yaq mican umat Muhammad eraq. Faqala Allahu Ta'ala, bemanik Allah Ta'ala, "Nuru Ramadan wa nurul Qur'an." Pertame cahayen bulan Ramadan, kedua cahaya Al-Qur'an. "Wa ma zulmatani ya Rabbi?" Nunasang mbe due peteng bongeng yaq kalah siq due cahaye baruq, ya Allah. Zulmatul kubra wa zulmatul yaumal qiyamah. Peteng bongeng dengan tame dalem kubur, peteng bongeng eraq jelo kiamat. Peteng atao ndeq kubur, Ibu? Sai-sai kene ndeq peteng, lekah kene. Berugum meno. Ajak meno. Lamun kene kubur ndeq peteng. Laguq kendeq takut mati. Dendeq na karing sebulan, timaq mangkin dateng malaikat maut, yaq rurut nyawen pelungguh tiang, Bapak Ibu, dendeq takut. Dendeq parap. Kenapa? Ndeq Nabi Muhammad bejanji. Ndeq tuan guru bebase. Ndeq ustaz semayat. Saq bejanji Allah. Entelang peteng bongeng dalem kubur, peteng bongeng jelo kiamat, siq cahayen tenang tandur, cahayen Ramadan, cahaya Al-Qur-, nah. Dendeq na peteng bongeng dalem kubur, Bapak Ibu. Baruq basen Ibu, kubur peteng. Nggih. Pertame, telambah tisiq ige. Base luang make napi? Ige. Telambah nembe tame jelo dalem kubur siq tereng. Napi aran? Dake. Ya. Ibu, pertame telambah siq dake. Kedue, nggih, telambah tisiq pagar temsaq tepengalang. Ketelu, tipah baru tepentun endah siq tetumbuk. Keempat, daun-daun puntiq, daun lambah terobekaq siq tetumbuk, adeq ndeq bos. Kelime, tanaq saq tepetaeq koneq bih tepentun. Keenem, tenjek sinaen adeq padet. Kepituq, tesiram siq aiq adeq pelet. Kebaluq, tepemuntung setenge meter juk atas. Kesiwaq, telipe siq semen malik, kadang-kadang keramik. Maraq-maraq loang jaung, dinaraq langan yaq tame cahaye, Ibu. Berembe yaq kepanas, berembe yaq kepeteng, anak. Dendeq ne siwaq macem siq mate tumbuk. Sekedar mate dilah nyeke bebuke. Nyeke bebuke bagus entan sinut kola, bes mate listrik. Subhanallah, begangga metimet, Bapak. Lalu boyaq coloq. Ndeqm ton temoloq coloq, kadang-kadang irung seninen mun jepot. Niki baruq peteng bongeng mate dilah. Ndeqman peteng bongeng dalem laguq napi manik Rasul, Bapak? Dendeq takut mati. Dendeq parap mati. Sengaq wah tejanji siq Allah Taala, yan kalah peteng bongeng kubur, isiq cahayen tenang tandur Ramadan dait Al-Qur-, Laguq napi manik Rasul, Bapak Ibu, iliq hadis saq lain, "Sayang seribu sayang, semua umat saya bertemu dengan bulan Ramadan, tetapi lueq umat kaku ndeq mauq cahaye Ramadan." Nggih. Selapuq pelungguh tiang bedait kance bulan Ramadan mangkin, tetapi araq saq ndeq mauq cahaye Ramadan. Sai saq ndeq mauq cahaye Ramadan? Dengan-dengan saq tepesilaq isiq Neneq. Dengan-dengan saq tempuh siq Allah Taala. Napi ente tempuh? Ya ayyuhallazina amanu. Napi ente tepesilaq? Kutiba alaikumus siyam. Dengan-dengan saq tempuh, tepesilaq, gaweq puase, mundin gemes hadir leq penyilaqan Neneq. Dengan tarik nyeken mejan, ni jaq bebelut gaweq ne. Ndeq kanggo kene mangan, Bapak. Bebelut onin te. Nggih? Lamun mangan niki khusus untuk manusia yang punya akal. Lamun bebelut untuk binatang. Wah, mimpan sampi. Nggih? Iye onin seniki. Nggih? Jadi lamun manusie medaran, bekelor, dahar, mangan. Lamun dengan saq tepesilaq siq Neneq, temanikang gaweq puase bulan Ramadan, muq bebelut tegetih gaweq. Iye dengan-dengan saq ndeq mauq cahaye Ramadan. Sayang seribu sayang, semua umat saya mengaku dirinya Islam. Dari kitab sucinya, pegangannya adalah Al-Quran. Napi manik Rasul, selapuq umat bedoe kitab suci Al-Quran, tetapi sayang seribu sayang, lueq umat saq ndeq mauq cahaya Al-Quran. Mbe dengan saq ndeq mauq cahaya Al-Quran, base Bapak? Dengan-dengan saq ndeq mele kadu Al-Quran. Dengan-dengan saq ndeq mele bace Al-Quran. Dengan-dengan saq ndeq mele bedoe Al-Quran. Dengan-dengan saq ndeq mele amalang isi Al-Quran. Wah, tiang tundang sekali, 4 taun saq wah liwat, juk Lombok Timur, Bapak, ek lalo nuzul. Deme dateng taoq niki, la ilaha illallah. Masjid betingkat due. Bawaq atas bekeramik. Bilang teken kipas angin. Bilang bucu lampu sorot. Jamaah padet jangke dateng leq rurung. Deme dateng tesiaq jamaah niki, Bapak. Nggih, to paling julu untuk tepetukul. Eleq bawon kursi. Leq julun kursi, tekoloqaq meje. Leq bawon meje, macem ruen air minuman disiapkan. Ruen Pocari Sweat, ruen Mizone, ruen Coca-Cola, Fanta, Sprite, bih lengkap. Deme ketukul leq kursi niki, Bu, kertas, tekoloqaq ketu selembar, pelik. Yang mulia Tuan Guru di tempat ni. Usul. Ndeq teman ngaji, wah taq ngusul. Berembe hukum dengan bace Al-Quran leq dalem bulan Ramadan, jangke tengah malem, kadu speaker, tengil kentok niki niq tedem. Ye unin beketuan niki, Bapak. Berembe hukum dengan bace Quran leq dalem bulan puase, jangke tengah malem, muq kadu speaker, tengil kentok niki niq tedem? Langsung tiang jawab. Sai saq ngusul ni, tau kafir atau dengan Islam? Sai saq ngusul ni, dengan kafir atau Islam? Lamun tau kafir, jelas ndeq demen dengan bace Al-Quran. Laguq lamun dengan Islam, semelaluq makuq diriq jari dengan Islam. Tebaceang Al-Quran, tengil kentok, ndeq tau tindoq tedem. Manik Allah, lamun dengah dengan bace Al-Quran, fastami'u lahu, endeng, simaq, adeq tekican petunjuk. Mun ie tengil kentok. Sekali setaun tebaceang Al-Quran, tengil kentok, ndeq niniq tindoq tedem. Lamun saq kecimol, bilang minggu liwat leq julun jebaken. Salon empat lemari kebeleq teperenteang, teponggoang. Daq kemenol meler melutuh batun peke kena. Ndeq naraq bintang kejep-kejep. Lamun Quran tebaceang sekali setaun, ketengil kentok, engkah jari dengan Islam oleh kene, Bapak. Mu iniq maq tau bejawab lemaq to dalem kubur. Ya teketuan to dalem kubur lemaq, Ibu. Nggih? Ape ni maq teketuan siq malaikat Munkar, malaikat Nakir, araq enem ni maq teketuan to dalem kubur. Salah satu pertanyaan malaikat Munkar, malaikat Nakir, "Wa ma imamuka?" Ape jari pegangan leq bawon dunie? Mu kire-kire tao miaq bejawab. Semel maiq bejawab kene Al-Quran pegangan kaji. Sementare leq dunie demen tebacang Quran, tengil kentok, dikini tindoq tedem. Ini orang-orang yang tidak mendapatkan cahaya Al-Quran. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pelungguh tiang saq jari panjak neneq. Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araq entan tempuh isiq neneq. Araq entan tepesilaq isiq neneq, araq entan teperinget, Bapak. Araq pire entan teperinget siq neneq? Araq due. Araq pire entan tempuh ibu? Araq empat. Pire entan tepesilaq siq neneq? Araq telu. Teperinget due macem. Tepesilaq telu macem. Tetempuh empat macem. Mbe entan teperinget? Due macem. Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Napi saq beruni? Al-Quran. Dalam Al-Quran, kurang lebih 270 kali Allah ngendike. Teperinget siq neneq, "Fattaqud dunya," manik Allah dalam Al-Quran. Onyaq-onyaq, tame irup leq dunie. "Ad-dunya la'ibun," dunie seno permainan. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Irup leq dunie seno tipu daya, permainan, fatamorgana. Aseberaq gati irup leq dunie niki, Bapak Ibu. Nggih. Sengaq jaoq beden jelo leq dunie kance jelo leq akhirat, waktu. Nggih. Sejelo leq akhirat lemaq Bapak, araq sejelo leq akhirat. Ie 1000 taun leq dunie mangkin. Manik Allah dalam Al-Quran. Perbandingan jelo dunie kance jelo akhirat, lemaq sejelo nim tu akhirat, Ibu, ie mangkin pade kebelon kance 1000 taun leq dunie. Mu ande taq tebeng irup siq neneq araq 70 taun leq dunie. Berarti kurang lebih araq sejam setenge menurut pandangan Allah. Mu ape yang boyaq araq sejam setenge leq dunie, lamun taq ndeq pacu-pacu gawe ibadah mangkin. Enggaq sing ketungkulan tu bangket doang. Ile dong subuh jangke dong magrib, enggaq anton dai diriq tu bangket. Ndeq naraq bae kesempatan mane-mane sekali seminggu, ya nasiq gamaq hadir leq pengajian. Menonton dengan ngelok ngaji leq julun balen, ni jaq jamaq nyisik bunyi titi. Nggih. Menonton dengan ngelok lampaq berjamaah terawih, ni jaq jamaq beceririt ngerokok leq berugaq. Ndeq bengaq, ndeq bingung, Ibu. Wah, temati ati ni si setan manusie seno. Nah, jari teperinget pelungguh tiang saq beruni Al-Quran. Peringetan neneq saq ndeq beruni, napi? Mate. Napi manik Rasul? "Kafa bil mauti mau'izah." Cukup mate seno jari peringetan. Sengaq manik Allah, Ibu, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Segale saq benyawe wajib naq dait idap rasaq saran mate. Laguq mate niki maraq atur tiang saq uliq timbul sisuq, Bapak. Araq saq bejuluan mate, araq saq murian. Dengan-dengan saq bejulu mate niki, Bapak, wah bih jatah irup nileq neneq. Nah, saq ndeqman marantan pelungguh tiang merupakan kesempatan emas diberikan oleh Allah. Waktu emas mangkin tebeng siq neneq sise-sisen umur niki untuk menambah sangu sebanyak-banyaknya. Menambah sangu ibadah sebanyak-banyaknya, sengaq teman tedait siaran mate. Muq taoq temanikang gawe ibadah, Ibu, araq sekeq alam. Sengaq pelungguh tiang lime alam yaq laiq Bapak. Alam kepire leq dunie niki? Alam ketelu. Alam pertame alam malakut. Alam kedue alam rahim. Alam ketelu alam dunie. Alam keempat alam barzah, alam kubur. Alam kelime alam akhirat. Irit lima alam sayat laik bapak, enggak-enggak entot temanika gawe ibadah, pacu ngaji, pacu sembahyang, enggak leq bawon dunia saq seberaq. Ndaraq dengan teperintah sembahyang dalam kubur lemaq ibu. Ndaraq dengan ngaji jelo kiamat lemaq bapak. Mangkin entot temanikang pacu sembahyang, pacu napi basen Almaghfurlah Kiai Haji Zainuddin Abdul Majid Maulana Syekh. Pataq tenggung pare balit bawa edang taoq kendole. Mut betedong beguru ngaji, mut berendang tame surge. Nggih? Piaq kapal si kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Dongaq bintang leq sedin pesisi, bintang Lombok leq Sambelie. Cobaq timbang leq dalem ipi, ite mondok leq bawon dunie. Seberaq pelungguh tie. Nggih. Mut betedong beguru ngaji, mut berendang tame surge. Apa artinya, Ibu? Mbe-mbe taoq pengajian. Sai-sai bebeng pengajian, lamun araq waktu kesempatan nyunjut becat, laun tedait tetisi mati. Ni araq kadang-kadang tu peraye, cepok luah jari, kecopong luah jari, telekum selatan non tabentek, demi dateng masjid, ndiq ie tuan gorong ke. Kuase neneq oning kebai. Pire tulak jemaah? Dia tuan guru kunin. Mun paran lain petihen tuan guru A kace petihen tuan guru B. Nggih? Ndeq ie tuan guru kunin. Unzur ma qala wala tanzur man qala. Uni dalam ibarat, Bapak. Unzur ma qala, teleq uni. Ape saq mun sampeang? Wala tanzur man qala, dendeq teleq saq nyampeang. Dendeq teleq saq beruni. Artinya, timaq sugul eleq buit manuk laguq teloq joret. Timaq sugul leq buit Bupati Haji Fathul Bahri, kuning bais keteh. Ibu, buit manuk langan sugul laguq teloq. Belok mandi angkat. Buit Bupati Haji napi rengki? Fathul Laran. Anu kuning, mu bais, mu gemes mu tebeng tai, Bapak. De gemes tiang jati majaran bupati. Aye misal niki lamun ngaji. Teleq ape saq mun sampeang siq tuan guru. Kendeq teleq tuan guru saq nyampe, dia tuan gorong ke tie. Jahiliyah, jahiliyah modern. Inilah jahiliyah, jahiliyah modern. Mun paran, tuan guru nie doang paling solahan. Nggih? Araq semene model niki, Bu? Alhamdulillah. Nah, nggih. Jari peringetan saq ndeq beruni mati. Araq entan teperinget, due macem entan teperinget. Pire entan tepesilaq, pire entan tundang siq neneq, araq telu. Pire entan tempuh, araq empat. Dalam Al-Quran, empat care neneq ngempuh pelungguh tiang. Mbe saq empat? Ya ayuhan nas, manik Allah. Ape kene ya ayuhan nas? Eh, selapuq manusie. Yang kedua, ya bani Adam, eh, keturunan Adam. Saq ketelu, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Yang keempat, ya ayyuhal kafirun, eh, dengan kafir. Mu mangkin ndeq tebeng kene dengan kafir, Bapak. Isi datu. Kembe ndeq tebeng kene dengan kafir, tersinggung menuni. Nggih. Mu ape tuniq meno? Ndeq kanggo kene ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang non muslim. Iye, ya onin temangkin. Ane, Al-Quran bani narobah si manusia mangkin, Bapak. Yen tetetapi niki. Nggih. Tersinggung dengan kafir. Talan kojoh kembe tau jadi tau kafir. Kembe saq perhatian lalu tau kafir musuh neneq niki, Ibu. Nggih. Nah, jadi dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 83, Allah bemanik, "Ya ayyuhallazina amanu." Berarti pelungguh tiang tempuh. "Kutiba alaikumus siyam." Yen tetepesilaq isiq neneq. Jadi, salah satu ente tepesilaq, entem tundang siq neneq, Bapak Ibu, tetundang gaweq puase. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Mo kewajibang. Yaq pesilaq, yaq kundang manik Allah, gaweq saran puase. Mudengan saq tepesilaq siq neneq, Bapak, anuq tegelik-gelik. Anuq tepeleq-peleq, dengan-dengan saq tepesilaq isiq neneq. Ndeq selapuq manusia. Bukan Allah mengatakan, "Ya ayuhan nas, kutiba alaikumus siyam," tidak. Tetapi khusus bagi dengan saq timaq menjadi camat, timaq menjadi bupati, timaq menjadi gubernur, tetapi tidak beriman kepada Allah, ndin gemes tepesilaq isiq neneq. Timaq jari amaq kangkung, inaq lembain. Tetapi kita beriman kepada Allah, maka kita diundang oleh Allah untuk melaksanakan ibadah puasa. Berembe yaq kemulie dengan tepesilaq isiq neneq. Ibu? Ibu? Contoh, nggih. Mangkin leq gubuk, misalnya, araq dengan begawe. Selapuq tepesilaq leq gubuk niki. Muq mesaq-mesaq mendeq tepesilaq leq gubuk. Lile atau ndeq? Eroq atau ndeq? Eroq, asik, sedih. Nggih? Ape bayaran dose salaq ke? Saq mesaq-mesaq ke leq gubuk ndeq pesilaq. Mu lebih-lebih saq begawe leq julun balen tah. Ah, kecewe. Kire-kire semel atau ndeq buka lawang? Ndeq semel, nangis satu dalam kamar. Eroq ta. Laguq lamun tepesilaq mangkin, Ibu, timaq ndeq naraq yam jauq ape-ape, cemoh atau ndeq? Kaye, mun enget tekaran sesemeton keno. Tenget tekaran aku. Tepesilaq eroq. Ndeq tepesilaq eroq. Nggih? Ah. Jelo Kemis dateng menyilaq, Ibu. Muq tonaq begawe jelo Ahad. Wamtaq wah cemoh. Tepesilaq ke kau begawe lemaq jelo Ahad. Mbe bendang yaq kadu. Karing telu jelo nah lampaq wah tepikir bendang yaq kadu. Mbe lempo tekerikaq jilbab yaq kadu. Jam 9 am yaq tepesilaq roah, jam 7 wam tamandi. Si cemoh ta. Demim kadu bendang, kadu kelambi, kadu jilbab, besemprot kiri kanan. Julu muri, bawah atas. Demim dateng bale, tam saq tepesilaq, tesambut. Tepesilaq tokol, tesatuq medaran, deme toleq malik em tebeng awon-awon. Demen ta ndeq? Demen. Niki baruq tepesilaq isiq kacen gubuk, deme toleq jauq tawon-awon, Bapak. Ndeq teman tepesilaq siq gubernur. Biase tiang, Bapak, nyeken sama sih Tuan Guru Bajang jadi gubernur. Nggih. Bilang taun tiang tepesilaq buka bersama leq pendopo. Biase tanggal 25, tanggal 27, tanggal 29. Diundang tuan guru, tuan guru. Nggih. Muq saq tundang tuan guru, Ibu, ndeq selapuq tuan guru. Ie tegelik-gelik. Tepeleq-peleq. Lombok Timur, 20 tuan guru. Lombok Tengah, 20. Lombok Barat, 20. Lombok Utara, 20. Kodia, 20. 100 tuan guru tepesilaq buka bersama oleh gubernur. Muq kelueq tuan guru se-Lombok lebih 10.000. Laguq saq tetundang, anuq tegelik-gelik. Sangkaq tiang, Bapak Ibu, berembe-rembe kesakit teka. Lamun gubernur menyilaq engkah kesakit, cigah terus. Kembeq ampuk cigah, sengaq lamun kian ndeq dateng, rugi. Lamun te ndeq hadir, ya kembeq merugi. Pertame, tesambut siq mobil mewah. Isiq tejemput bapak, tejemput tuan guru serta pesiraq-siraq baruq, mobil mewah. Kedue, ndeqmen dateng, tesambut siq pejabat-pejabat. Ketelu, ndeqmen ngebang magrib, wah, nerek. Jaji-jaji ape semelet niki siq tesatu bebuke, saq ndeq tuah rasaq tu bali bih siq terasan. Keempat, ndeqmen tinggal sembahyang magrib, tebinget mangan malik. Mu tesurut peleq menu sambil mengkanggoq bapak. Araq nasi campur, araq nasi rawon, araq nasi gudeg, araq pecel, araq sop, araq soto, maklum gubernur begawe. Ni semelet satu tuan guru saq encek-encek, bapak pasti saq solah-solah. Kelime, ndeqmen toleq, lalon besalam, mauq besalam kance gubernur. Wah, tantih siq petugas ini lawang, bapak. Ndeqmen sugul lawang, tebeng amplop padam sekeq-sekeq. Bukaq-bukaq amplop, 2 jute. Aneh. Tuh, teman ndeq hadir jaq, rugi. Mun ndeq hadir dalam penyilihan gubernur jaq, rugi. Sehingga amplop nu muk perangan. Angkaq berembe-rembe kelueq undangan tiang bapak muk burungan salainan. Aran wayen timaq nike begegit, engkah langsung begegit jeroan. Tunah amplop saq 2 jute. Niki lamun gubuk menyilaq, ndeqmen toleq jauq tawon-awon. Kembeq? Anuq tehormat jari temui. Nggih. Lamun gubernur menyilaq, ndeqmen toleq jauq amplop. Muli laq ngediq tan jari gubernur. Tetapi kalau Allah pesilaq pelungguh tiang Bapak Ibu, nggih. Ape ya jauq kaluq-aluq lemaq ndeqmen toleq eleq bulan Ramadan, ndeqmen tutuq Ramadan, la'allakum tattaqun. Manik Allah, ini oleh-oleh. Ini berkat, niki kaluq-aluq, niki amplopnya Allah adalah pelungguh tiang diberikan predikat la'allakum tattaqun. Tingkat manusia, kelas manusia saq paling tinggang leq neneq kelas lime saq teparan aran muttaqin. La'allakum, kalau manusia itu memiliki predikat la'allakum tattaqun, napi manik Allah, wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit. Wah taq siepang manik Allah. Wah taq sadangang manik Allah. Sai tesadangang siq Allah, surge segaluh pituq lapis dunie, pituq lapis langit. La'allakum tattaqun. Dengan-dengan saq bedoe ate tak. Untuk mencapai la'allakum tattaqun, Ibu, tidak semudah membalik telapak tangan. Nggih? Sengaq pelinggih tiang Bapak, timaq pade entat hadir ngaji, pade entat puase, pade entat sembahyang, laguq kelas teleq neneq araq lime. Araq pire? Lime kelas teleq neneq. Araq kelas sekeq. Ape aran kelas sekeq? Muslim. Araq kelas due, mbe kelas due? Mukmin. Araq kelas telu, saq mbe kelas telu? Mukhlis. Araq kelas empat, muhsin. Kelas lime, muttaqin. Nggih. Jadi harus ndeqn bine maraq kanak sekolah, Ibu. Eleq kelas sekeq, kelas due, kelas telu, kelas empat, kelas lime, kelas enem. Nah, jadi paling tinggang kelas lamun SD kelas enem. Nggih. Tetapi kalau manusia, kelas yang paling tinggi di hadapan Allah, kelas lime. Muslim, mukmin, mukhlis, muhsin, muttaqin. Mangkin kelas pire taoq, Ibu? Ndeq taoq, nggih. Nah, mangkin lamun kowe jaq jelasang jaq, baruq taoq, oh, aku anu kelas sekeq, aran taoq ke. Nah, sengaq lueq manik Rasul, Bapak. Lueq manusie, nggih, eleq lahir jangken mate, ndeqn tao taek juk kelas due. Kelas sekeq jangken pelot. Ndeqn taek juk kelas due. Apalagi ne kelas telu, empat, lime. Ah, kelas sekeq. Lamun kelas sekeq janu muraq, Bapak. Ini Ibu Budi. Ye pelajaran kelas sekeq. Ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Ndeqman tetajah fisika. Ndeqman tanaon oksigen, O2, CO2. Ndeqman naon. Molekul belum. Sengaq kelas ini Ibu Budi. Gampang atau ndeq? Gampang. Nah, kelas satu, sai niki Muslim. Setiap manusia ucap dua kalimah syahadat. Nggih? Kelas sekeq wah jari, Bapak. Laguq belum tentu entan jari kelas dua. Lamun kene Muslim, belum tentu jari dengan mukmin. Lamun kene Muslim, mukmin, pasti jari dengan Muslim. Lamun kene solah, Bapak, belum tentu sempurna. Laguq lamun kene sempurna, pasti solah. Lamun kene nabi, belum tentu jari rasul. Laguq lamun kene rasul, pasti nabi. Lamun kene Tuhan, belum tentu Allah. Tetapi kalau kita mengatakan Allah, pasti Tuhan. Lamun kene gadis, belum tentu perawan. Laguq lamun kene perawan, pasti gadis. No. Adeq tao bedaang ni, Bu. Nggih. Wah tiang ceramah iliq 800 dedare-dedare, Ibu. Kelas telu SMA se-Lombok Tengah. Tekubur si bupati. Tiang sebagai narasumbernya. Tiang memberikan ceramah. Nggih. Napi unin tiang ceramah liq 800 kelas telu SMA. Kalau gadis itu belum tentu dia perawan. Tetapi kalau perawan, pasti gadis. Mulai angkat tangan, ndeq setuju. Angkat tangan, sai leq julu-julu niki, Bapak. Saya protes, uni. Saya tidak setuju. Tuan Guru mengatakan kalau gadis belum tentu dia perawan. Tetapi kalau perawan, pasti gadis. Langsung tiang jawab. Yang tidak setuju ini berarti tidak perawan lagi. Kembeq bani laloq kene meniki, Bapak? Menurut riset seorang dokter, bije jarit saq kuliah saq nine to Mataram mangkin. Bayi baloq saq kuliah leq Mataram nine mangkin, Ibu. Nggih. Saq masih perawan hanya 20 persen. Gila. Yang masih perawan kanak-kanak saq kuliah mangkin leq Mataram araq 20 persen. 80 persen, wah, telang perawan. Enggak masih perawan, loang kento kendoang. Nggih. Mbe lain perawan saq 80? Allahu a'lam, atau pelai si ancu-ancu angin. Kalau muslim, belum tentu dia mukmin. Tetapi kalau mukmin, pasti muslim. Siapa itu kelas dua? Orang mukmin. Setiap manusia saq ucap dua kalimat syahadat, gawe perintah Allah, jauhi larangan Allah. Mangkin lueq kene anu tiang tu peraye, Ibu. Aku dengan Islam, muni. Aku di jadi Islam, Bapak. Nggih. Muhammad nabing ke. Quran pegangan. Laguq tegetih penganak kepeng, jangke pelot, ndeqn tao taek juk kelas dua. Dengan penganak kepeng, ndeqn tao taek juk kelas dua, Bapak. Kelas sekeq jangke mati. Sengaq penganak kepeng niki tebalaq siq neneq. Tetantang siq neneq manusia penganak kepeng, Bapak. Nggih, baruq tetaek juk kelas telu. Sai niki kelas telu? Mukhlis. Sambil dengan kelas telu, mukhlis, setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gawe perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Apapun ibadah yaq gawe, yaq berangkat dari hati yang tulus, anu sekat niki, Bapak Ibu. Nggih? Apa-apa yaq gawe, kadang-kadang ini tepaksa baruq milih gawe, enak. Nggih? Mule baruq ndeqn yaq ngaji. Laguq lueq, teleqn semeton jari lampaq ngaji leq julun leahan, ndeqn semel, ndeqn milu berangkat ngaji. Niki tidak ikhlas. Ndeqn tao taek juk kelas telu. Mule baruq ndeqn yaq besedekah, demen teleq batur gaoq kepengan, milu gaoq kantong besedekah, ndeqn ikhlas. Mule baruq ndeqne sembahyang sunat, laguq calon mentoaq leq muri nie payu sembahyang sunat. Bukan lillahi ta'ala. Nah, sulit kelas telu, Bapak. Apalagi kelas empat. Sampai kelas empat, muhsin. Sai niki dengan muhsin, setiap manusia ucap dua kalimah syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah dalam beribadah. Kalau kita tidak bisa melihat Allah, tetapi Allah melihat kita. Nah, iye unin dengan saq beterekat, Bapak. Apa unin dengan beterekat? La yasihu sholatahu qabla yarallahu ta'ala. Ndeqman sah sembahyang, lamun ndeqman tao teleq Neneq. Jadi harus seteleq Neneq, baruq ne teterima sembahyang. Atau unin dengan beterekat, Bapak. Allah tidak bisa dilihat dengan mata kepala, tetapi Allah bisa dilihat dengan mata hati. Nggih, berembe entan perlu tebesoq ate juluq. Sengaq ate niki ibarat cermin. Nggih, ate niki ibarat kace. Lamun kace mangkin, Bapak, denden ya kace sita bekace. Sekedar kacen bale doang mangkin. Wah pasangan doang jangke 50 taun ndeqman bae lap. Ndeqman bersihan, ndeqman pel, ndeq niniq senggitan dengan tu dalem. Bebelaq kelepuk nyeleket. Laguq mangkin bilang jelon, tepelen kace seno, Ibu. Nggih. Lueq dengan juk kemo lantur kace tu, Bapak. Kembeq mun paran daraq kace. Nah, begitu juga aten pelungguh tiang. Lamun tetep tebesoq, tebersihan, insya Allah kita bisa berkomunikasi dengan zat Allah. Laguq lamun atet niki berek, Bapak. Atet ndeq tuah besoq, atet ndeq tuah cas, atet ndeq tuah siram, otomatis berembe-rembe tat mele, mut kanggoang ediq doang saq niki baru-baru. Niki kelas empat. Baru mencapai tingkat kelas lima. Sai kelas lima, takwa, muttaqin. Sambil dengan muttaqin, dengan setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gaweq perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah atau Allah melihat kita. Dalam situasi kondisi bagaimanapun, tetap hati kita ini takut kepada Allah. Sekat sulit niki, Bapak. Kadang-kadang lamun araq dengan jaq pacu tegawe ibadah, ndeq naran takwa. Lamun dengan takwa, ndeqn antek tajung, teq yan tewade, en sepi, teq yan rame, kejelo, kemalem, tenang, peteng, tetep ate niki takut kepada Allah. Nah, sekat niki, Bapak. Tetapi lamun gawe ibadah puase, manik Allah, la'allakum tattaqun. Langsung ngetaek juk kelas lime. Nggih. Kelas sekeq, baru setiap manusia ucap dua kalimat syahadat. Wah, ucap dua kalimat syahadat. Berarti taek juk kelas due. Sampai kelas due, setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gawe perintah Allah. Puase niki nyeke gawe perintah Neneq, Bapak. Taek juk kelas telu. Sampai kelas telu, setiap manusia ucap dua kalimat syahadat, gawe perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas. Ikhlas atau ndeq puase, Ibu? Araq atau ndeq dengan paksaan? Araq atau ndeq polisi jaga leq balem? Araq satpam atau ndeq leq balem jaga, Bapak? Tidak ada. Begitu masuk tanggal 1 bulan Ramadan, hati kita yang paling dalam merasa terpanggil untuk melaksanakan ibadah puasa tanpa ada paksaan, tulus ikhlas, taek kelas telu, mencapai kelas empat. Lamun puase, Ibu, langsung kelas empat. Mbe kelas empat, setiap manusia ucap dua kalimat syahadat. Gawe perintah Allah, jauhi larangan Allah, berangkat dari hati yang tulus ikhlas karena kita melihat Allah. Kalau kita tidak bisa melihat Allah, tetapi Allah melihat kita. Dendeqn pegawean siaq zahir, Bapak Ibu, sekedar ate tengencik wan taq tewikan siq Neneq. Mbe contoh, lamun puase, teteleq siq Neneq, yakin kita dilihat oleh Allah. Ande leq maru, Bapak, nggih. Demen jam 10, mum tuis, mut gorok manuk. Suruq senine kelaq ate. Lain saq tekelaq kuning, lain saq tepelecing. Nggih, muq kanduq bebalung, muq piaq sambel, demen masak tamaq dalem kamar, Bapak. Lenting lawang, lenting jendela, ndeq naraq dengan taon sekeq-sekeq kire-kire bani atao ndeq daran. Bani atao ndeq daran. Manuk-manuk mesaq ndeq taon maling. Beras-beras mesaq wat merampek. Nggih, anu halal makanan niki, Bapak. Laguq kembeq ndeq bani daran kejelo jam 11 bulan Ramadan. Kenapa? Merasa diketahui oleh Allah. Merasa kita yakin, kita seyakin-yakinnya Allah mengetahui, Allah wikan, Allah taon ruen pegawean pelungguh tiang. Nah, niki kelas empat niki. Lamun puasa langsung tajuk kelas empat. Muttaqin. Setiap dengan puasa, Bapak, dalam situasi kondisi bagaimanapun, tetap iam susah. Nggih? Iam senang. Wah, aku jaq ndeq puasa nani nyekek susah. Unindar. Dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, tetap ate takut kepada Allah. Nah, dari ayat niki, Bapak, pertama pelungguh tiang tempuh tisi Neneq, kedua tepesilaq tisi Neneq. Mbe tetempuh, ya ayyuhallazina amanu. Mbe tepesilaq, kutiba alaikumus siyam. Mekuwajibang gaweq saran puasa. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, maraq entan saq wajibang atas panjakaku sendeqman kamu, manik Neneq, Bapak. Berarti ayat ini ndeq pelinggih tiang doang temanikang puasa. Ndeq pelungguh tiang doang temanikang bejekat. Ndeq pelungguh tiang doang temanikang benikah. Semua nabi dan rasul teperintah menikah, bejekat, puasa, walakin syariatuhu, laguq care tegaweq puasa, nikah, zakat antara satu nabi dengan nabi yang lain tidak sama. Ndeq pade. Mbe contoh base Bapak? Napi manik Allah, "Eh Adam, perintah anakem sugulang jekat." Nggih, aran bijin saq paling pertame aran Kabil. Kabil niki keras aten, Bapak. Oh, kamu cocok menjadi petani, sehingga nggih keras aten. Saq kedue aran Habil. Nggih. Habil niki tewikan watakan siq Nabi Adam, anu sabar. Oh, kamu jaq Habil cocok menjadi pengaret. Ah, sedepe buaq paren Kabil, Ibu, jari. Begitu juga Habil, asal ndang bedoen bang napi aran niki, bembeq kibas. Temanikang siq Neneq sugulang jekat. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Berembe entan bejekat Kabil dait Habil, to atas gunung, ulin tesuruq jauq jekat. Isiq Nabi Adam. Oloq jekat to atas gunung. Mu periksaq leq maru, sai saq ndaraq to jaq ie teterimaq siq Neneq. Nah, kembeq atas gunung, lain temanikang bejekat Kabil dait Habil, ndeqman araq lain naq bejekat. Ndeqman araq manusie. Nggih. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wajibang atas panjakaku sendeqman kamu, manik Allah. He Adam, manik Allah. Lamun wah mampu anak membina rumah tangga, lamun wah tao biaya seninen, aruan benikah. Nah, berembe hukum benikah leq zaman Nabi Adam? Kanggo merariq kance semeton. Ibu, laeq Siti Hawa, baruq bedoe bije, wan saq enton jok bawon dunie. Lamun to dalem sorge, jandi nini betian Siti Hawa. Ye pun bemanik Rasulullah, Bapak Ibu, lemaq saq jari isin sorge seno, tarik dedare-dedare kanyan. Ndeq naraq bebalu tame nerake. Oh, ndeq naraq bebalu tame sorge. Nggih? Dedare doang yaq tame sorge. Muq bebalu jaq ndeq naiq tame sorge. Araqan bebalu niki, Bu? Ah. Takut temen nggih? Ah, napi kenen? Araq jamaah tiang dateng terus demi inggas ngaji. Lemaq aru munjuk koma ka araq segresek. Demi dateng bale menangis. Kembe menangis, Ibu? Eh, ndeq kini tedem bian Tuan Guru, basen saq buka pengajian. Bebalu ndaraq ye tame sorge. Mu tiang niki anu bebalung ke. Artinya, ndeq naraq dengan kah perawan. Ndeq niniq sede perawan lemaq leq dalem surge. Tarik perawan doang, Bapak. Nggih. Nah, ie ampun Siti Hawa laeq, nyeke leq dalem surge ndeq niniq betian. Demen entun jok dunie, baruq betian nganak. Entan bebije Siti Hawa, ie kembar nine mame, nine mame, nine mame. Kabil, hai kance lahir, Ikrimah. Habil, Labuda. Kanggon merariq kance semeton, semeton saq ndeq bareng lahir. Jari tesilang model. Apa sebab? Ndeq naraq manusie kance dah bekawin. Nggih? Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wajibang atas panjakaku sendeqman kamu. Nabi Musa teperentah siq Neneq, tepentunang kitab Taurat. Apa unin dalem kitab Taurat, Bapak? Kanggon merariq sekeq mame senine siu. No, Bapak demen niki janggih. Unin dalem kitab Taurat, sekeq mame kanggon anyam senine 1000. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Apa sebab base Ibu? Ndeq naraq dengan mame bih temate isiq Fir'aun. Fir'aun, wan aku din jari Tuhan. Aku ni Tuhan, unin Fir'aun. Mun beripi Fir'aun. Selapuq len ketuanan ipin, mu ie pade doang tan tejawab. Lemaq yan lahir sopoq dengan mame eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen beleq lemaq, mu ie yaq jari mateq. Ie ampun piaq undang-undang Firaun, Ibu. Senugaq rakyat dengan nine saq betian harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Demen sogol anak kan teperiksa. Lamun mame sogol tegecek tao bengan terus. Tapi yaq jari lawar, Bapak. En bijen kepale, bijen camat, sai-sai pianak, bih tegecek. Kurang lebih 30 taun. Ndeq naraq dengan nganak mame. Nine kenjal maraq batu kombung. Mu ie taoqn betian inaq siq Nabi Musa. Eleqn betian jangke nganak ndeqn wah bani sogol kamar. Nggih, 9 bulan lebih ngerep to dalem kamar. Makan-makan nganak, mu mame. Nggih, napi base inaq siq Nabi Musa, "Eh, tati, dait amun maq tetaon nani siq Firaun, tentare Firaun jaq yam tematiq. Dait tekate leq tematiq leq julun mata karan aku yaq pilih-pilih meleq kokoh." Ie pun tepinang peti tengah malem, Ibu. Demen jari peti seno, mu tetamaq Nabi Musa leq dalem peti saq baru lahir. Tepilih-pilih leq Sungai Nil aran to Mesir. Kokoh Nil. Mu taoq istanen Firaun pas leq sedin kokoh Nil. Seninen Firaun aran Siti Asiah, bilang lemaqn bekepuk mandiq to leq soq kokoh Nil tering siq 40 dayang-dayang. Kenyeken saq mandiq bekepuk liwat peti tejauq isiq aiq. Becat ape ruen kesodan ti betak. Tepetaeng tu kata, tebukaq-bukaq bebeaq baru lahir. Mu langsung cemus ojok Siti Asiah. Napi basen Siti Asiah, Ibu? Meni ketoaq kaku jari dengan nine ndeq kuah teleq bebeaq baru lahir tao cemus, mu langsung kangen anak. Ni jaq malaikat tepentunak siq Neneq leq atas langit tejauq uleq. Demen dateng balen, teperiksa siq Firaun. Tebukaq-bukaq mame. Wah, ni, wah, yaq matiq kelemaq, unin Firaun, apa? Napi base Siti Asiah, dait yaq matiq kanak keni jaq kakaq aran aku matiq. Akhir kalah Firaun. Dipelihara Nabi Musa di keluarganya Firaun. Demen beleq mu ie kacen perang Firaun. Tajeret siq Firaun kance 12.000 tentara. 12.000 tentara paleq Nabi Musa, Bap. Nggih, kiri kanan, timuq bat, laut dait, mbe saq lain nontak tadang. Akhir kejobet Nabi Musa. Sedin panti tipen, Bapak. Ya Allah, tolong kaji berembe kentan, mbe leq pelai. Kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, leq julu aiq segare, me berembe kentan. Napi manik Allah dalam Al-Quran? Teabadiang sejarah Nabi Musa siq Neneq dalam Al-Quran. Idrib bi asoka. Empuk nai laut siq tunjang Musa. Demen nempuk siq tunjang mu belah langsung jari due, muto langan pelai Nabi Musa jalan tol jari. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara leq tengaq, Bapak, masih leq tengaq aiq. Empuk ke malik manik Allah, demen empuk mu tejepit langsung Fir'aun kance 12.000 tentara. Mun tangkat Nabi Musa jari nabi dait rasul. Tepentunang kitab Taurat. Dalam kitab Taurat, hukum menikah sekeq mame kanggo bedoe senine siu. Sengaq ndeqn araq dengan mame. Tepentun kitab Injil malik. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, manik Allah. Nggih. Berembe hukum merariq eleq Injil? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeqn araq kanggo bemadu, Bapak. Kenapa? Ye kurangan dengan nine. Eleq zaman Nabi Isa. Nggih. Tepentun Quran siq Neneq. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana aku wajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Nabi Adam benikah, Nabi Musa benikah, Nabi Isa benikah, Nabi Muhammad benikah. Berembe hukum nikah dalam Al-Quran? Boleh memelihara istri masna wa sulasa wa ruba. Kanggo nganyam due atau telu atau empat. Asal araq sambungan, Bapak. Dindiq petoq ayat. Asal mampu dait adil. Lamun te ndeq mampu, ndeq adil, jangankan dua, apalagi telu, lebih-lebih empat, haram hukum. Sengaq yang pesakit angen dengan nine, Bapak. Nggih. Maraq unin jemaah tiang tu, kendeq kate pemadu kance nine. Lolon puntiq kance bemadu masih ndeq gemas. Ndeq gemas dengan ite pemadu siq kalu anu kance manusie. Nah, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana aku wajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Nabi Adam teperintah puase siq Neneq. Nabi Musa teperintah puase. Nabi Isa juga, lebih-lebih Nabi Muhammad. Laguq berembe entan puase Nabi Adam? Lain kance pelungguh tiang. Lamun Nabi Adam, Bapak, berembe entan puase? Mulai tanggal 1 bulan Ramadan, jangke tanggal 30 bulan Ramadan. 30 jelo, 30 malem, ndin kanggo medaran, ndin kanggo ngenem, ke jelo maupun ke malem. Sebulan mejan niki, Bapak. Nggih. Ndak boleh makan, ndak boleh minum, ndak boleh bercampur dengan suami istri, baik siang maupun malam hari. Mu ande naq iye, tambah teperintah pelungguh tiang puase, maraq entan puase Nabi Adam, Bapak. Berat. Lueq demen araq telu jelo dengan puase. Jamaah loang make bilang waktu naq tumumang leq masjid. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Yat paleng mati. Anuq mangkin meniki doang tam teperintah puase. Mulai imsak subuh sampai beduk magrib. Entat mejan, Ibu, dak kemen lueq injuk jengku sembahyang asar. Lalu ngaji lengkak maq tain manuk ndar balung. Lemes. Mu ape lagi entan maraq entan Nabi Adam. Kembeq Nabi Adam, anu jam 4. 5. Wah, asar nggih. Terus nih, Bu. Terusang, Bapak. Nah, kembeq Nabi Adam teperintah puase 30 jelo, 30 malem, ndin kanggo medaran, ndin kanggo ngenem. Pelinggih tiang naq umat Nabi Muhammad, kembeq teperintah puase mulai imsak subuh sampai beduk magrib, ndin kanggo medaran, ndin kanggo ngenem, ndin kanggo bercampur. Lamun wah ngebang magrib, jaq ape saq ndeq tekanggoang baruq kanggon. Nah, araq sejarah. Nggih, adeq sawikan sejarah ni, Bu, nggih. Jari Nabi Adam teperintah puase 30 jelo, 30 malem, ndin kanggo medaran, ndin kanggo ngenem, baik ke jelo maupun ke malem. Sengaq tebalaq laeq Nabi Adam, "Eh Adam," manik Allah, "wala taqraba hazihi sajarah." Kendeq sekali-kali rapet leq sekeq lolon kayuq leq dalem surge tie saq teparan aran lolon kholdi. Naq moye dan tegode sesetan pelot Adam nani jaq. Ye langkah kepesogulang leq dalem surge tie. Terayuq bakat siq rayuan. Pertame rapet, kedue bau, ketelu daran. Berembe rasen buaq kholdi saq tebalaq bau siq Allah Taala. Araq maraq rasen lengkeng. Ape-ape kance maq pepadaq leq bebun dunie, Bapak Ibu, ndin araq kacen pade. Nggih. Berembe-rembe kemahal buaq-buahan leq bebun dunie, enggaq entan araq rasen buaq-buahan mangkin leq dunie, kenyeke saq liwat leq bacot. Berembe-rembe kemahal, berembe-rembe kemain, enggaq entan araq rasen nyeke saq liwat leq tenggorokan. Lamun wah tame jok dalem tian tejaq ibu, lemaq aru demina sogol, pasti nia bais. Laguq lamun buaq kholdi, demen daran siq Nabi Adam, 30 jelo, 30 malem, ndin iniq telang ambu, telang rase. Nyelekeh, 30 jelo, 30 malem, eleq tenggorokan Nabi Adam. Ye, ampun temanikang, Nabi Adam puase 30 jelo, 30 malem. Kembeqn pelinggih tiang temanikang puase sebulan dalem bulan Ramadan, mulai imsak subuh sampai beduk magrib, ndak boleh kita makan minum pada siang hari. Sengaq napi manik Allah, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Aku piaq manusie dalem bentuk kejadian paling sempurna. Kenapa dikatakan paling sempurna? Lamun malaikat paling solah. Baruq unin tiang, lamun kene solah belum tentu sempurna. Laguq lamun kene sempurna pasti solah. Malaikat tebeng akal siq Neneq, manusie tebeng akal. Nggih. Manusia diberikan nafsu, malaikat ndin bedoe nafsu. Binatang tebeng nafsu, ndin bedoe akal. Nah, demen tepiaq akal laeq siq Neneq, Bapak Ibu, napi manik Allah eleq akal, "Ya aklun, man ana wa man anta, sai kamu, sai aku." Napi jawaban akal? "Anta Allahu Rabbi, wa ana makhluqun dhaif." Pelungguh dekaji Tuhan, kaji Allah, kaji niki panjak saq lemah. Ie ampun tetamaq jok dalem surge. Jari lamun manusia lebih banyak menggunakan akalnya, mengenyampingkan yang nama nafsu, ndeq saq turutang lalo nafsu kemeleq angen ibu, maka lebih tinggi kedudukannya dari malaikat. Lamun menang akal. Tetapi kalau manusia mengutamakan nafsu, kalah akal, nafsu doang mun utama, maka kedudukan manusia lebih rendah dari bawi baso. Nggih? Ie ampun tepiaq nafsu laeq siq Neneq. Demen jari nafsu, tempuh nafsu. "Eh nafsu, sai kamu, sai aku." Apa jawaban nafsu? "Anta, anta, ana, ana." Aku jaq aku, kamu jaq kamu, uni nafsu. Gedek Neneq ibu, mun tekerem nafsu leq dalem nerake 1000 taun. Demen cukup 1000 taun tangkat. "Eh nafsu, sai aku, sai kamu." Tetep keras nafsu niki, kamu jaq kamu, aku jaq aku. Malik kan tekerem 1000 taun, 2000 taun jari. Cukup 1000 tangkat. "Eh nafsu, sai aku, sai kamu." Tetep pengkung nafsu, Bapak. Kamu jaq kamu, aku jaq aku. Tekerem 1000 taun. 3000 taun tangkat. "Eh nafsu, sai kamu, sai aku." Ie pun tepindah nafsu ojok sopoq nerake, aran nerake Sakar, nerake lapah. Nerake Sakar niki artinya nerake lapah. Tekerem 1000 taun. Baruq taun diriq nafsu niki. Nggih. Demen tangkat, "Eh nafsu, sai aku, sai kamu." Baruq bejawab nafsu, "Anta Allahu Rabbi wa ana makhluqun dhaif." Pelungguh dekaji Tuhan, kaji Allah, kaji niki panjak saq lemah. Nah, ie ampun tewajibang gaweq puase leq dalem bulan Ramadan, Bapak, untuk mengekang yang namanya hawa nafsu. Sengaq nafsu niki lebih kejem, lebih sadis eleq setan. Setan, manik Rasul, leq dalem bulan Ramadan tegeteng. Ndak bisa berkutik setan mangkin leq dalem bulan puase. Laguq kembeq masih lueq paling sandal batur. Lueq paling oros montor batur. Lueq girang masih lekaq. Bukan setannya yang bekerja, tetapi nafsu yang telah dididik selama 11 bulan oleh setan. Di sinilah perannya setan. Melihat berhasil atau ndeq. 11 bulan didik kan. 11 bulan kebeng pelajaran, 11 bulan kelatihin, mangkin ndin bine maraq dengan yaq lalo belaq napi bertanding main bal. Sai bertanding dengan-dengan saq mun latih, isiq pelatih. Lamun pelatih jaq ndeq milu main bal, cuman moye leq jaoq. Nggih, begitu juga mangkin. Bukan setannya yang berbuat, tetapi napi aran niki nafsu. Iye ampun manik Rasul, Bapak. Laeq demi ninggal perang Badar, pire ribu umat Islam mati terbunuh. Saq peleng ulu loeq, peleteq baduk loeq, peleng ime, peleng naen loeq, lautan darah. Tetapi manik Rasul, "Roja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Ite nani oleq tele perang saq beleq menuju perang saq kodeq. Ite nani oleq tele perang saq kodeq menuju juk perang saq beleqan. Ya Rasul, perang ape aran saq beleqan dait malik? Jihadin nafsi, perang melawan nafsu. Nah, mangkin leq dalem bulan puase, Bapak, pelungguh tiang ibu temanikang untuk melatih namanya nafsu. Ade saq tau tahen nafsu. Laguq napi manik Rasul, "Kam min shaimin laisa lahul jaza illal ju' wal 'athasy." Lueq umat ke aku gaweq puase, laguq ndeq naraq mauq pahale puase, maraq-maraq tain kungkuq ndeq naraq mauq pahale puase. Ibu, ndeq batal puase, laguq pahale maraq tain kungkuq ndeq naraq. Nggih. Wa syaraitu wujubis shaum, adapun syarat, syarat dengan wajib gaweq puase araq empat. Lamun ndeqman memenuhi saq empat niki, Bapak, ndeq wajib gaweq puase. Syarat dengan wajib gaweq puase araq empat. Saq sedaq pahalen puase araq lime. Saq sedaq ibadah puase, nggih, pahalen telang, puase batal. Araq pire? Araq 10. Nah, niki inget, Ibu. Syarat dengan gaweq puase araq empat. Saq sedaq pahalen puase araq lime. Saq batalang ibadah puase araq 10. Embe saq empat, lime, 10, wah ngebang asar. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah, lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya. Napi saq tiang katur baruq Bapak Ibu, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.